bakhona esebezikelela ngoba thina sizawutshabalala, bakhona abazikelela ngoba sonyuka nawe Nkosi noba indlela ivumile. Kukho indidi ezimbini apha kwicala lomnqophiso omdala. Kukho imigubasi ezawuqatywa igazi, kukho imigubasi engaqatywanga gazi. Ndinqwelela ukuba uzipozishine apha ufuna uba kweliphina icala, ngoba elinye icala lizawuwina, elinye icala alizuphumelela. Ndinqwelela ukuba apha siphume kule Pasika ka-2023 elowo nalowo imigubasi enhliziyo yakhe iqatshwe igazi likaYesu, khona ukuze uThixo xa esiza alibone igazi imigubasi enhliziyo zethu iqatyiwe igazi. Uba akuncedi into yokoba sibe lapha kanti siyingxenye yokutshabalalisa, akuncedi. noJudas Iscariot uthi ngoku uzolile zahlanjwa inyawo, kodwa uyazazi ukuba sengabantu abathembisileyo. Ithi incwadi yeBhayibhile ebenethuba lomane emabucala mjonge uYesu, kanti ngexesha mjongileyo abenethuba lomane ehamba ngasemva angengathi ukhangela amanyathelo wakhe, kanti ujonga ixabiso angamthengisanga. Ewethu umjonga umuntu omane ehambe ujonga ixabiso nendlela angakuthengisa. Nika sonke uYesu wathi awuqhubanika sonke umane sithi uYesu kwenze kamsinya okusenhlizweni yakho, kwenze kamsinya. Kanti ngalo lonke lo xesha umoya omdaka sowuzele enhlizweni kaScariot. Manje khawulezisa uyenze kamsinya enhlizweni yakho. Wathemba aqina ubanika umthetheleko waphuma ngathi yochama umntaka kaScariot, waphuma ngathi uyochama wema uYesu wathandaza wathi bawo abo bundike bona ndibalondolozile, akukho namnye otshabalaleyo. Ndinqwelela ukuba xa siphuma apha kule Pasika, xa siphuma kule nkonzo yePasika, zibe inhliziyo zethu zikulungele ukuba zihlaziyeke. Akungesincedi into apha ukuba simane siqukela endlini kaThixo kanti sikuluhlu lwentshabalalo. Akungancedi into ukuba simane sinikwa isidlo senkosi kanti ngaphandle kwenhliziyo zethu asithethi loo nto. Asithethi loo nto. Ngexesha unikwayo lo mthendeleko uJudas Iscariot wayithatha iWi-Fi wayifaka phansi kolweni wayimumatha. Nalapha ehamendeni bakhona abanjalo uthi umnike umthendeleko ungaboni isihluku isilevu kuba akahlafuni umumathi wenze into besawuguquka ayutsica kuba unyukelwe impakamo emayeleni. Wanza loo nto Iscariot wathi ninikwe indebe kodwa ukuthi waselani kuyo, wanika inhloko waphuma phandle wemka wathi neba aphume phandle wathi uYesu masithumise madoda, andiyazi uba kwenzeka ntoni emveni koko. Ndiyaphuma ngoba abantwana babelile, bakhona ootata abazawusixelela ukuba kwenzeka ntoni. Ndahleka mna ndiyohoya abantwana kuba uSimanye wayebuye kubuthongo, kodwa bendinqwelela ndiphuma uthi xa uphuma apha kule Pasika phuma utshintshile, ungenguye oyintshabalalo, noba iintshaba zakho beseziku-owna, noba iintshaba zakho besezigqibile ukuba sizamtshabalalisa, kodwa phuma ukuluhlu lwabo bangatshabalaliyo. uKristu Nkosi yethu.
Umbhali weBhayibhile akavumanga unabanyakasana eGetsemane. Usikrobise nje ngeGetsemane ngethuba likaYesu. Waphinda wabuya wasithela umbhali weBhayibhile. Ikhona ke into encinci esiyixoxelayo. eGetsemane lena ibisisiqithana esincinci. Kufuphi neJerusalem. Akukho nto kangako ibigqame ngayo. Kodwa phakathi kwesi siqithi bekukho intaba ebizwa ngoba yintaba yeMini. eJudeya bebenenkolo yoba intaba iyasetyenziswa kwiimeko ezithile. Ngamanye amaxesha ukubani urhalela ukuvakalisa okanye ukumemeza into ethile. Ebedla ngobheka entabeni ukuze akhwele phezu kwentaba. Athi akufika ngaphezu kwenyuco yentaba amemeze loo nto afuna uyimemeza. Aphakamise ilizwi elikhulu ukwenzela bonke abantu okanye zonke izizwe zehlabathi zimve. Ibikwasetyenziswa intaba xa umuntu efuna unxibelelana noThixo ngomoya. Yile nto amaxesha amanintsi sivetha amagqobhoka xa beza kuthatha inkonzo enzilo athi ndiza kunyuka intaba. Ngoba bebenenkolo yoba wakunyuka intaba uthi afika phezu kwentaba ufika apho kungekho bala, ufika apho kungekho thuku nantoni. Ncokole noThixo uthethe le nto ufuna uyithetha kuThixo wedwa. uYesu kwimeko enjalo namhlanje. uYesu kwimeko enjalo usikrobisile umvangeli uMateyu phaa ngasemva. uYesu akaqali namhlanje unyuka intaba. Ebeke wanyuka le ntaba uYesu ngomhla wodwa. Ithimba likaThixo wayegqiba udlisa isihlwele. Wathi agqiba udlisa isihlwele wenyuka intaba. Ndithanda into yodwa ke akufika phezu kwentaba beza kuye abafundi bakhe becinga into yokokubana unezinto zabaxelela zona. Wasuke wathinta uYesu wafundisa ngale mini phakathi kwezinto azifundisileyo kwaqaqamba ivesi eyodwa. Banoyolo abahlambuluke intliziyo ngoba bakumbona uThixo bona. Yesu uthatha uPetros nonyana bakaZibhedi bobabini wenyuka intaba. Ithimba likaThixo kusemveni kwento okokubana ebephume ePasikeni uYesu kaThixo wathatha la madoda ngoba eyona nto ibibangela uba makafuna uthandaza ebesifuqa inzelelo olumandla. Emane sithi xa baxelela athi ixesha lisondele nobunyana lo womntu makanikelwe ezandleni zaboni. Uthi uYesu ke ngoku namhlanje athatha abazalwane ababini kunye noPetros enyuka intaba. Kafika phezu kwentaba wanika idolo ukutakwalo ngoba umthandazo unezinto, umthandazo uyohlula. Wathandaza uYesu phezu kwale ntaba. Kathandaza kukho ivesi eyodwa amane iphinda. Nkosi ukuba kunokwenzeka ke mayihlule kum le ndebe kodwa kungabikho kuthanda kwam ibe kukuthanda kwakho. Athi agqiba ukutsho abuye aze kubafundi bakhe afike belele ngoba kaloku abantu basemhlabeni banokholo olufutshane abavuze. Athi ninjena madoda ukungakwazi ukulinda. Athi ugqiba kwakho ukutsho aphinde uYesu apheke kule ntaba afike athandaze. Kagqiba athandaza angalibali uYesu ukodwa kwala mazwi wodwa. Nkosi ukuba kunokwenzeka mayidlule kum le ndebe
kukuthanda kwakho ngathi xamani Yesu ethetha lamazwi imamele imbongi yamawisile yaqubula usiba yanxibelanisa nephepha yaphala umphatheshe wamawisile ususilwele thina sidaka zakho silulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu zingwa igama njabo basuba bempikuthi Yesu uyathandaza phezu kwalendaba ayona nto isondeleleyo usondelela uthandaza uyalibona ibili qaloba unyana umuntu makanikelwe esandleni zaboni lifikile kodwa into endiyithanda kuYesu ayifiki ingqondo ethi kuye makazilwele yonke into ibhekisa kuyise uthandaza uYesu apha ebhekisa kuyise akaqali uYesu uthatha la madoda athandaze nawo ithi incwadi uMvangeli uMateyu ngesahluko lesihluko sashumela sikhenke wathatha uYohane noPetrosi noYakobi wenyuka indaba wasafika phezu kwendaba wathandaza uYesu wathi kathandaza zathinta izinto wathinta uYesu wenza kumila kumbi wathi kabemkhangela bafika uYesu akazimla oyika la madoda aphuka phansi efihla ubuso bawo esonweni sikaThixo kwafaka lilizwi liphume esithunyeni sengamazulu exesha la madoda ajonge phansi kodwa lona kunyana wam oyintanja endikholisiweyo yena mfeni yena athi la madoda kaphakamisa amehlo akabona mntu yakuYesu yedwa wathatha uPetros nabo babini bakaZebedi wanyuka indaba wathandaza phezu kwendaba yeminquma exesha athandaza uYesu uthi kambalisa kwalaqala uMvangeli uMarko uthi wawa phansi emhlabeni asifathi into athi wake waqala umntu uba makamfuthulule okanye wake wanethuba yosula umhlaba kodwa into asivayo uyathandaza nangexesha ithimba likaThixo wathandaza phakathi kwezinto athethe kulo mthandazo akalibala ubana sithi mawo mayifuna kumlandebe kodwa kungabi kuthanda kwami ibe kukuthanda kwakho ngoba kaloku akhona amaxesha uba xa uthandaza abawuvayisi ungawuthinti umthandazo xa uthandaza abawuvayisi ungayithinti le ndawo uthetha noThixo kuyo ngoba usenothandaza ukula ndawo uThixo uyothandaza kwenye indawo afike uThixo nempendulo afike zongekho athi xa ithatha le nto uMvangeli uluka kwalaqala athi uYesu wayabilela ithonzi eyona nto imbilisayo wathatha abashumayeli wayengathi akawuva umthandazo wakhe ubuyagqitha uYesu xajongile ikhona into obetha kuyo lo mthandazo uyawuthumela but awugqithi uyawuthumela but awugqithi ubengathi lo mthandazo kukwindawo obetheka kuyo ithimba likaThixo wabili uYesu athi kamzoba uMvangeli uLuka athi ukubila kwakhe